Madzulo abwino kononse ndipo ni nthawi ya zanyengo. Mphepo yamwera yayamba kuwomba pa nyanja zathu ndipo ikuyembekezeka kudzachepa mphamvu pofika lolemba lino. Tikuwunikiranso nyengo ya chipironi yomwe ndi nyengo ya mphepo ya mitambo yozizira komanso yachifunga mapatali osayiwalanso ya mvula m'madera ena. Nyengo imeneyi ikuyembekezeka m'madera ochulukirapo. Kamba kampweya wachinyontho komanso zizira kuchokera mnyanja ya Mchere ya India. Ndiye mnthawi chonde tikumbukire kuvala zozitetezera ku nyengo yozizira makamaka ana ndi okalamba komanso tipewe kugona ndi mbawula yoyaka mnyumba. Tipewenso kulowa pa nyanja ndipo anthu amene amadwala matenda amphumu kapena kuti asima akupemphedwa kukhala osamalisa. Usiku uno tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi yozizira m'madera ambiri ndipo mvula ya mawawa igwa madera okwera ya mphamvu igwa ku Nkarabe, ku Karonga komanso ku Rumphi. Mawa tiyembekezere nyengo ya chipironi madera ambiri ndipo mvula ya mphamvu idzagwa madera ena ku Mzuzu, ku Nkarabe, ku Rumphi komanso ku Karonga. Mwamba kucha tikuyembekezeranso nyengo yozizira ndi madigiri 12 Blantyre komanso ku Mzuzu 13 ku Lilongwe kuzazira pang'ono madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Ndipo masanake tikuyembekezera nyengo ya mitambo ichuluka m'madera mchigawo chakumwera kumwe tikuyembekezeranso mvula ya mawawa mwapo ndi apo. Tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi ya fumbi madera ambiri mchigawo cha pakati. Mitambo ichuluka idzaoneka ndithu madera mchigawo chakumpoto kumwe tikuyembekezeranso mvula ya mawawa makamaka ku Karonga ndi madera ena okwera. Ndiye mawa masana tikuyembekezera nyengo yofunda pang'ono madera okwera komanso mchigawo cha pakati komabe kudzafunda momverera madera amphepete mwa nyanja ya Malawi. Mkuja uno tikuyembekezeranso nyengo ya chipironi madera ambiri koma mvula ya mphamvu idzagwa ku Nkarabe, ku Mzuzu, ku Rumphi komanso ku Karonga osayiwalanso mphepo yamwera yomwe idzapitirire kuwomba pa nyanja zathu. Munali ndi ine Ali Chibantho wakhala nozindikira dziwanza nyengo.